Tšhaba sa Modimo Sontaga se setle, nna le wena re kopana gape. Ntumelle ke re ke a go dumedisa lebitsong le letle la Mmoloki le Mopholosi e le Jesu Kriste, ya go dumedisang ke moruti solo go tswa kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Ntumelle ke re nna le wena re santsene re tlile go kopana ka gare go tshebeletso ya letsatsi la kajeno. Re tla re thaolela mantswe ke batlhankana ba mokgatlho wa ba batjha e leng YCA. Ntumelle ke re nna le wena a re tsene le bona ka moya o le mongwe ka pelo e le nngwe, gobane lentswe la Modimo ga le etse phoso mo go botlhe ba ba le dumelang ba le amohela ka dipelo. E tla nna le wena re kope Modimo ka thapelo, re tle re utlwelle se moya o buang le diphuthego ka sona. A re rapele re phagamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le Modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re ya o leboga Modimo ya matla otlhe, re go lebogela mosho o motle. Mantswe a gago a santsene a tlotla a fologa mo dipelong tsotlhe tse di nyoretseng lentswe la gago Modimo ya matla otlhe. Re kopela gore wena ebe wena o tutubolang ditsebe tsa moya gore le kgone go utlwa se lentswe le buang le batho ba gago ka sona. Papa ya matla otlhe, re santsene re tlile go mamela se batlhankana ba se thosang ka gare go mantswe ana Modimo ya matla otlhe. Bana le rona moya o halalelang o tseye karolo ka gare go maphelo a rona, re tle re utlwe se lentswe la Modimo le se buang le diphuthego ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakhutleng. Amen. Tšhaba sa Modimo, jwale ka ga ke tlhalositse gore kgwedi e santsene e le yona e le kgwedi ya batjha, mantswe re tla re tloga theosetsa ke bahlankana, modulasetulo e leng Fentse Mapiana le motlhankana wa YCA e leng Amohelang Modingwane. Modimo wa khotso a ba etse ka mohau ha ba santsene ba tlile gore theolela mantswe a rona. Bahlankana lona la reng sebaka ke sa lona. Dumelang bana ba ntate bao ba keneng teng pele e ka morena Modimo a ka le ruisona molemo sa feleng. Ena ya buang le lena mosong wa letsatsi la Sontaga ke modulasetulo lefatsheng la Brits le tlhabile o Fentse Mapiane, empa ha ke tsamaye ke le mong. Ke tlo ke le dumedise baratua moreneng yo o bolelang pela lona mona ke mohlankana Amohelang Modingwane. Bahaetsho hoseng ha letsatsi re tla ka lentswe leo le khethilweng, re tla re le lebisa ho lona. Lona lentswe la rona re le fumana bukeng ya moprofeta Jeremia kgaolo ya 42 go tloga mo temaneng ya 2 go fitlha mo ya 3. Jeremia 42 verses 2 to 3. Yona a e balega jana. Baraya moprofeta Jeremia bare a ke utlwe se re se kopane rare re rapelele morena Modimo wa gago rona le masalela otlhe a
kana re ne re le bantsi mme re setse re le bannye fela jaaka o re bona ka matlho a Morena Modimo wa gago a re itsisi tsela e re tla tsamayang ka yona le tse re ka di dirang. Amen. Amen. Ke kopele Morra Modingwane go felehetsa mantswe ka thapelo. Ke tlo dira pele. O ya halalela Jehova Makgotla. Kreste senatla sa lehodimo re tla re phatsemisitse matlho a rona ho wena mabaledi wa loka. Re tla re tlisa ditanki le ditebogo Kreste senatla sa lehodimo. Thapameng ya letsatsi ha ebile ra nna le moya o re o hemang pakeng tsa nama tsa rona Kreste senatla sa lehodimo. Ke boholo ba hao fela bo re tsamang re bo leboha re bohoka ka metlha le matsatsi. E re ke lebohe Modimo wa matla otlhe ke tle ke memeleng le le halalelang le tle le kene pakeng tsa rona Modimo wa matla otlhe. E re o ntshe boborona Modimo wa matla otlhe ka honne boborona Modimo wa matla otlhe ke bonama bo tsamang bo le fela letsatsi le bosibu Kreste senatla sa lehodimo. Ke sena sebaka mabelo loka mantswe a butswe itlo momamedi Modimo wa matla otlhe a tle a mamele ka tsebe ya moya Modimo wa matla otlhe e seng ka tsebe ya nama Modimo wa matla otlhe gore mmuso wa ifangedi Modimo wa matla otlhe e nne mmuso o renang ka o sa feleng ka Kriste Jesu ba ka rena ka o sa feleng. Amen. Amen. Ho seng ha letsatsi ha ke a ke le tsoseletsa mohlomong ke le hwehla ke le hopotsa mo le tswang teng ka mora hore le imelwe ke mathata a ka hare ho bophelo. Mohlomong mora ha hore COVID-19 e lenkele tsa lona e lenkele maphelo a lona le dutse mahaeng a lona le hopotse dikobamelong mo le tlwaetseng ho rapela teng. Ntumelleng ke re ho lona betang pelo le mo siele sebaka honne o tla tseba ho fetola. E re ke kene mantsweng mo re badileng teng. E re balaodi botlhe ha ba kopane Modingwane a ko tsamaye le nna. Modulasetulo ha o ntumella ka sena sebaka e tlo re kene mantsweng ana a o tsamaileng a wa baliwa ka lentswe lena le ka tsamaiso ena. Ho na le taba e bileng ya etsahala khutswanenyana pele ditaba tsena re fihla mo ho tsona ka taba ya Jeremia a kopiwa e nne na motho o tlo tsamang a rapella batho bana. Modulasetulo ha re tsamaya re kgutlela hanyanyane morahonyana re tsamaya re kopana le monna Ishmaele modulasetulo wa ka. Ishmaele yona e neng e le ngwana wa bokgosing o tsamaileng a senyetsa batho modulasetulo wa ka. Re tle re be Ishmaele mo pakeng ena motsamaisi wa mosebetsi. Ishmaele ke ena a goreleditseng tiragalo ena gore e fitlhe mona e diragale ka honne o tsamaile a tlhokofatsa batho modulasetulo wa ka le momamedi yo montle yo ratehileng. Ditaba ke tsena re kopana le Johanne modulasetulo le bamamedi. Johanne o na a tsamaya le sehlophanyana modulasetulo wa ka le bamamedi. Bane e ne e le batho ba ileng hore ba tsamaile ba bona ba lemoha hore hona le kotsi e leng mo go bona ka honne ba ne ba setse fela ba le banyanyane setulo sa ka se se ratehileng. Modingwane ha ke a ke harela le yona ke a ke theoha e ne le ka mora ha hore ena Ishmaele a ba tsohele matla mme ba batle botshabelo. Ha ke re ke fast forwardela kwa pele ke fa batiana le nna mo profeta Jeremia ke ra bona balaodi botlhe ba batlhabani le nna Johanne ka sebile na mora Karia ana le nna Asaria mora Hosea ba kopane le batho botlhe ba baholo le bannye bao ba falutseng
ntwa ba falotse dipolao e re ha ba kopana le ena Jeremia moporofiti ba ya ba mo kopa hore a ke a ba buelle le morena modimo wa hae yo mo rapelang. Wa bona ha ba ya ba kopa ba tseba hore Jeremia ena moporofita o rapela modimo yo phelang, modimo yo itseng go fetola seemo. Ba mo kopa ba re kopa hore o re rapelele modimo wa gago. Mo ke ratang mo teng ke fa kwa tlase ha ba ya ba feleletsa teng utlwella gore ba mora ba reng ba re ho Jeremia a morena modimo wa gago a re itsisi. Wa bona go supa gore there was an understanding ka gare go batho ba utlwa mafoko a bone a morena modimo wa gago a re itsisi tsela e re ka tsamayang ka yona le tse re ka di dirang. Ke motho yo iponeng diphoso, ke motho yo lopang tshwarelo, ke motho yo lopang go tshela. Modulasetulo e ne e le ka moraga polao e setlhoko e neng e le Misepa ko nageng eno. Baetapele le baagi ba ne ba setse nageng ba tshwenyegile mme ba kopa Jeremia lentswe ho morena. Modulasetulo ha o ntumella ka sena sebaka le wena momamedi yo montle ya dutseng mo hae e tla re tsene mo tabeng ena ya Jeremia ka leleme la Sekgowa. Ho na le mo ke ratang mo teng mo e tsamayang e bolela e re, pray that the Lord our God will show us the way we should go and what we should do. Ene e le nako yeo ba bona ba tsene ke tsebe ba bona palo ya bona e se e fokotsegile, ba bona maemo a bona a se otlele a ba dumella hore ba ka lwana ntwa ena ka maemo a mang. Ha re shebella pila re tsamaya re bona e le hore ba ne ba inela ho morena empa ne ba tsamaya ba inyenyefatsa ka mora hore ba fellwe ke bakhabani ba ya ba khutlela morago ba baleha. Empa ho na le puo e ke ratang ya Sesotho e re ho tshetsela morago a so baleha ko nka matla. Bona matla bona ba nka kae ba ya ho moporofita hore ba buelle le modimo e ka tja ba bona ka mora hore ba nne le yona tumelano ba tsama ba tapa mmina sehila ka hare ho tsela ba re le ha ke tshelano ka entsho kenya hama ke teba wena umpalamise maqhubu untshike ka diatla Jehova umphirise hari le nna. O ka re ke a bona wena modulasetulo wa ka le mommamedi yo montle e se e fihlile nako ena ba tla ya ho Jeremia monna mogolo yona ba tla ba ikokobeditse ba phutile matsoho ba tla ho monna moholo ba re ya ntate moprofeta wa rona e tlo he re bitsa ho wena re rute mona hore thapelo e rapeliwa bjang empa ne o lo tsama o re rapella hape ka honne wa re bona re se tlhopanyana se se setseng se le senyanyane fela. Modulasetulo ntumelle re lokele ka paka jaanong ho na le maemo a re le mo ho ona ka segompieno ha re bia sentle re tseneletse ke malwetsi modulasetulo wa ka a ileng hore a tsama a re makatsa a re tlohetse re le sehlopanyana ho na le ditšhaba tse ding tse leng hore di sampane di tebane le bolwetse bona go tshwana le setšhaba sa rona bo ba o bitsang COVID-19 mo Bibleng e bolela e re setse re le sehlopanyana re rapelle utlwa modulasetulo e re rapelle ho modimo morena wa rona ha ba re ho modimo morena wa hao ba re ho modimo morena wa rona. Tlole yona modulasetulo re rapelle ho morena modimo wa gago re rapelle ke ba bakae ba lona ka jeno irile ho sna ho discoveriwa di-cases tsa COVID-19 ba kileng ba o tla fatshe ka lengole ba re theo wa morena o theo sona moya o halalelang o tlo sebetse ka hare ho lefatshe o tlo tshele bona bophelo rena re ka re tshwane le tsona difate tse beilweng pela metsi tsona tse nesetsang kona moya o halalelang ka mekha le ka malatsi ke ba bakae ba lona ba kileng ba o tla fatshe ka lengwele kapa ba tshwara bona ba eteledipele ba bona
ba re rapelleng ho morena modimo wa lona le re kopele bophelo. Ho na le bothata motsamaisi wa mosebetsi, wena modulasetulo wa ka le momamedi o montle. Bothata ba taba ke hore lefatshe le se le fetoha, batho ba lahla ntho ena e re bitsang covenant bond le morena modimo. Ho na le batho ba ileng hore ha ba sa tseba tsela ya nnete, ba ileng hore ne re ba bitsa barapedi. Ho na le batho ba ba tseneng ke meya ena ya satane, wena motsamaisi wa mosebetsi a o ntumella, e leng hore ba tsamaya ba lebala hore bolwetse bona bo tsamaileng bo fokotsa batho mo lefatsheng mona. Ha se tabeng ya dinomoro fela, ke maphelo a batho. Empane ha o le morapedi ka nnete, o tlo bua maka lengwele ilo tsamaya o rapedisa batho ba ileng hore ba tsamantse ba kgaoga mo tsamaong ya sebaka. Kgwedi ke ya batjha motsamaisi wa mosebetsi. Ha re tsene mo tabeng ya motjha, e tlo wena motjha modulasetulo wa ka a tle a o fe lefoko. Ha o ntumella re le mo kgweding ya batjha e ya eroga e le lona letlha la 28. Ntumelle ke tsene ka lefoko le le reng kana re ne re le bantsi mme re setse re le bannye fela jaaka o re bona ka matlho. Re setse re le bannye e re ha re lebella ka hare ho di-television go a bolokiwa ka metlhale ka malatsi, go reportiwa di-cases tse ntšha ka metlhale ka matsatsi. Batjha ba beta, batjha ba betwa, batjha ba bolaya, batjha ba bolawa. Modulasetulo ke utlwa bohloko thata ha o bua jalo ka motjha, ka honne motjha ke palesa entle e sa tshepahaleng. Ke kgathatsa ke taba ena ya satane ona o rena mo lefatsheng, ka honne ha tsamaya a fetsa batjha mo lefatsheng, lefatshe la ka osane le tla rena ke bomang. Modulasetulo ho tla tsamaya ke bomang ba tlo tsamayang ba ipitsa bomme le bontate. Ha wena o tsamaya o kupola o fetsa bophelo ba motho mo tsamaong ya sebaka, ha wena o tsamaya o hlokofatsa batho, wena motho o buang le wena motjha, ha o tsamaya o ila dilo tsa bo satane fela mo bophelong ba gago. O reng na ha rona re setse re le banyanenyana gona? O reng na ha re setse re le setlhophanyana? O reng na ha bolwetse bona bo tibane le rona, empa wena o tsamaya o iketsa bothata hape? Bolwetse bo tsamaya bo tebane le rona rena batjha, empa re ntse re sasanka re tibisitse yona tagi le tsona diritibatsi. Ke ka moo ba rona ba ntse re ba fitlhela ba bolaile, bangwe ba bolailwe, bangwe ba bitile, ba tswaletswe, bangwe ba bitilwe. Ke ka ntlha go tlhoka tsebe go tuile nnang ka fo gare ga magae ya lona. E re ha re tsa re lebella ka buka sekreste, morena modimo ha raya morafe wa gage a re o itswalele ka fo gare ga matlo. O na re ba itswalele ba rapele ba buele morena modimo wa bone mo sephiring, ba mo itsisi tseo ba di lopang, ba kopele yona tshwarelo ya maleo. Modulasetulo le momamedi o montle, ha ke lebella pila kgang ena e tswang mo go Jeremia, ha ke lebella sentle e tsamaya e bua ka tsela ya Seesemane, e bua e re please let our petition be accepted to you. E ne e le Johanne le baneng ba na le yena ba ne ba bolela mafoko ana, o ka re ke ba bona ba re dumelle hore petition ena e tle e amogelwe mo lehodimong. Ke ka moo ba ne ba kopa ka thapelo hore ka hore ba itse hore thapelo ke yona e tsamayang yeo ka tosana le malwetse, ke yona e tsamayang e re roba diketsane tse tsamayang di bopilwe bo usi le bo abuti ba rona. A ke re modingwane lona lekwalo le le boitshepo le re itsise hore so se kopang se itsise morena modimo wa gago ka thapelo. Le kahile go a bolelwa gatwe kokoto tla bulelwa mme kopo tla fiwa. Eya ka nnete go beao modulasetulo wa ka, empane bothata bo nkgathatsang bona ke petition ena e leng hore e hloka ho sainiwa ke mang le mang a leng hore o tsamaya a le mo kutlong mohloko. Hona le bana modulasetulo ba ba tsamayang ba hlokofatsiwa, hona le bana ba banyana ba ba tsamayang ba utlwisiwa bohloko. Empane ha o wena o lo tsamaya o utlwisa ngwana mo bohloko, ha o le moyo hore ha go utlwena bohloko fela, setjhaba so sohle le modimo ba utlwa bohloko, ka honne bo satane bona ke bo satane bo tsamayang bo re makatsa. Modingwana wa tsamaya wa e harela, empa tabataba ke batjha ka ga kgwedi ya bona ya e felela
ekete e ba feditse le bona re setse re le banye mme re ne re le bantsi fela ga jaana re masiela ka ga lo iponela ka matlho ba le bantsi ba bolailwe ba le bantsi ba betilwe go fedisitswe maphelo a bona se segolo ke gore kgwedi ya batšha ya e fela potso ke gore ana e tla re kgwedi ena ya batšha ga e fela ya be fedile le batšha ba bakae modulasetilo bothata ba taba ke petition ena e tla wena motjha yo montle yo ratehileng ke bue le wena e tlo go meme ka sena sebaka nna le wena re tsebe go signa petition ena ya unemployment tlo nna le wena re tsebe go e signa re romele go Jeremia a tsebe go fitlisa go modimo e tlo wena motjha yo ratehileng e tlo nna le wena re sign petition ena ya tlala e tsene malapeng a rona e tlo wena motjha yo ratehileng hona le motho e leng hore ba bang ba batho ba mo shebile ba re ke phologolo ka honne o tsamaya hlokofatsa batho e tlo re sign petition ena moya o halalelang o tle o tsene pakeng tsa ena motho ona a tle a sokollohe a bone lesedi la modimo e tlo wena motjha yo ratehileng re sign petition ena hore o tle o bone bokamoso bo bokaone e tlo wena motjha o tsamaileng a sa falole mo sebakeng e tlo re sign petition ena ke yone tla tsamang re romela man e le yona thapelo e holo tlo motjha re itukise e re ha re fetsa submit ena petition ena ka hare ho mmuso wa lehodimo e re motlhomong ka moraga hore morena modimo a re ake ka yona tswelopele re thuse re ke re bue ona mantsweng a reng naga yone teng e o e ratehang naga yone teng e o e ratehang empa re ke re bue mantswe a reng ha ya go bokhutlong re nne re ntse re menate yotlhe ya dibi ruri ha re lakatse gonne re bone bophelo re bone le bona matla modimo empa menate ya lefatshe yona tota ruri re tswa re sa ilakatse gonne re bone bophelo re bone sediba se maphodi se monate sona sediba sa nnete modulasetilo heya ha o tla le yona hantle fela jalo ntumelle ke bue le wena mosha hape hore hona le bothata bo tsamayang bo ja mopelong hona le bothata bo tsamayang bo ja pelo ya hao bo tseneletse le tswalo la hao o tsamaya o lebala hore o motho wa nama ka honne o tsamaya o jarile ditse o fetang ka honne se ka taba e se ka thato ya hao empane le ka maemo a bophelo ka mokgoboleng ka teng tlo o meme hore petition ena e na le wena re tlang re signa mathata a rona o tle tla ra faena morena modimo wa rona mathata o tlana re tla ra faena morena modimo wa rona hore a tle a sogolle tsotlhe o tle a tle a rarabolle diketane tsena tse e bofilweng dipelong tsa rona modulasetilo kgwedi beke ya ho fetsa e ne e le beke ya bontate sontaga sa ho fetsa e ne e le sontaga sa bontate ho na le batjha hona le batjha ba ileng hore ba ne ba lakatsa hore ba ka re Father's Day go batsadi ba bona ka thato ya modimo ba bang ba batho ba re bolelang ka bona bana ha ba sana bontate empane morena modimo ba setsa ba sampane ba moleboha hore bontate ona o ile phuthekila mo tlisa mona lefatsheng e tla wena motjha o ileng hore o palletse go re happy Father's Day bontate ka gobane ntate o go le godimong e tla ke re petition ke ena o tle o phomole keledi ena ka honne morena modimo a re ke nna ra rona lotlhe modulasetilo hona le batsadi e tlo le yona re bue ka mme ona o ileng hore nkebe a ushetsa happy Father's Day ho molekane wa hae empane ka thato ya modimo e padile mara hona le batho ba ileng hore o ka re happy Father's Day ho bona wa ntlha wa bona e ne ile ena morena modimo amen ke sena sebaka kgwedi ya felela kgwedi ya batjha e ya e roga bagaetsho potso ke hore e kare ha ya e felella ya go e feditse batjha ba le bakae potso go wena motjha e kare kgwedi fela ya bo e fela le wena na khotsa e kare kgwedi fela go bo go fela mathata a gago otlhe go be go fela tshotlego yotlhe ya gago o tsalwa sentšha tsotlhe tso bongwe o di labalabela ka gare go botshelo wa bo di kry-a khotsa e kare kgwedi ena ha ya e fela ya bo e fela le wena motjha ka nna ke potso e ke ikisang ho wena ka gare go letsatsi lena ke nna go gwekga ke re
ba ile ba ya ho moprofeta ha ba kena ba re Jeremia re buellele ena morena modimo wa hao re buellele re ne re le bantsi mme re setse re le bannye ka ha re bona ka matlho a roke fatshe ka lengwele re kope mangelo ya maake a khotso a tla thewa ka re tataise a tla nkemela etsa rona a ifihlise hae le hodimone mo re ka re ntate re utlwele botlhoko honne re sitetse lona le hodimo le lefatshe e se ka ntlha rona wena moloke maphelo rona tlo re utlwele botlhoko o tlo rapese ka maka wena ka sebele o re lwanele kgatlhano le bona ba dira le bona ba bolotsana including le yona COVID-19 le botlhe ba yang ba tsamaya ba fetsa maphelo a batjha ka rona ha ya rona kangkholo ke hore kgwedi ha e se ralalla bjana ke ba kae batjha ba tla ka sampane ba imisa matso ba re nna ke nna ona ke ba kae bana ke ba kae ba umme motswadi ba ileng hore tle be sampane ba imisa letso ba re nna ke sa tshela empane ha ka tseya ke taba ya thato ya modimo wena motho mametseng mona ke bua le wena o tsamanga o tlisa motho botlhoko e ka ba e le motswadi wa hao ke bua le wena mme wa thapelo ke re tsamaya o ilo rapela ka honne o tsamaile o tshepisa gore o tlo dira ka nnete ke bua le lona ba etele dipele ba dikereke ba ruti ke re tlo o iphetoleng mo Jeremia ka jeno le tleng le thusa setšhaba sena se tle se fetole maemo a bona ka honne re setse re le bannyane fela tlong setšhaba se sentle re romelle di-petition tsena tsa mathata a maphelo a rona ka honne ke yena morena modimo ya romileng ba etele dipele bana ba rona gore ba ilo tsamaya ba re thusa motjha potso e le nngwe e ntse e ipheta-pheta e tla re kgwedi a ya e fela ya bo e go feditse le wena kgotsa e feditse tsotlhe tse ntseng di go tshwenya ka re botshelo jwa gago e tla bo e ya e fela e fedisa ditlhabi tse di leng ka gare go mmele wa gago pelo ya gago le moya wa gago kgotsa e tla be feditse wena le motjha o felletse ha ya o ntumella ke re motjha tia thapelong wa bona modingwana re le batjha ba re tsamayang lefatsheng lena re tsamaya re tsa bo mathanda helele re le bala ho rapela e re batsadi ha ba tla ba re hwekha ba re hopotsa ka tsatsi la kobamelo ra be re ba raya re santse re le ba banyane re tla bona kereke ke bo mos a ba mpone ga ba mpone maemo ha emipila o tla bo pile le thai sentle ba tla mpona o tla o shainise le setlhako ba tla mpona ke sena sebaka na o mo leboha modimo wa hao ha sa mpana o pile bophelo na ka honne re ba banyane fela re lekana fela re rute mona o rute ho rapela mme hape o rapelle wena Jeremia re ba banyane fela ha ba mpone hona le batjha mo dula stilo ba ileng hore ba tsamaya hona le batho ba re hona le di-mask ke di-face tse pedi ka jeno o so ka o sane o so mara bothata ba taba hore a re nna ke morapedi he o palla ke ho nna morapedi wa nnete ka jeno ka o sane re o bitsa morapedi mo jang e tlong bana beso le ineleng ho morena ka honne ke sona sena sebaka sa hore re ithute ho ikatametsa ho morena amen modingwane re buile go utlwahala ke tshepa hore batjha mahaeng ba utlwile seo lentswe la modimo le neng le se bua e fela e tla re kgwedi ena ha ya e fela wa bo sentse o phela kapa e fedile le wena na there's only one solution e tla etsang hore kgwedi ena ha e fela problems tsa hao di be di fedile mme wena wa be sentse o eme wa bona ba ba di itseng ba tsama ba re ke di last man standing akere ba ba emeng ba ke bua ka bona bo Johanne morwa Karia le bo Asaria morwa Hosea hore nna bona ba bofelo ba ba emeng ke ka ntlha hore ba ne ba ya go moprofeta ba re rapelele morena modimo wa bona morena modimo o go buiwang ka ena ke ena yo kileng
a bonisa sefofu se neng se ntse se sa bone. O re ena Bartimaeus hale ka hare ho bofofu ba hae o utlwa mora motho a feta, ya ba wa hwella a re ke mang ya fetang, ba re ke Jesu mora Dafita, a re mpiletseng yena e ka re ke a bona motho ngone a bua le ena o mo di sharp nose-ong, mohlomong wa apere di-two toes, a re tla ntshenyetsa nako, I have other plans. O re Bartimaeus hobane a sena taba le hore batho ba tla reng, Jesu mora Dafita a ka nkutlwela botlhoko, ba re wa rasa, o re losisa focus, a re Jesu mora Dafita a ka nkutlwela botlhoko. Ke mo Jesu a ragogang, a re ke mang yo mpitsang mo tliseng kwano, ba re nya ke mo kopa fela, a re o siame mo le reng kwano. E re ha fitla ba re o rata eng, a re ke rata fa nka bona fela a se mo ke huisang teng, ke rata the attitude e positive ya monna wa sefofu. O re ha sa bone o tlogela batho ba bang aside, o ipea mo picture ya gaga le nosi, a hweletsa mora motho gore a ya le banelena a tla tsebe go bona pholo. Nna le wena motjha ka ro letsatsi lena la di 28 sonta se felela, e tla re bue le modimo, re mo sebeletse regardless of hore ditsala tsa rona di mo sebeletsa ka patche. E tla nna le wena re tebane le ena morena modimo wa rona o re mo sebeletsang, hona re kile ranka maikano re tla mo sebeletsa, rain or shine re tla mo sebeletsa. Sefapano sena e tla re se jare modingwana wa bona ba bangata ba ka tlase ho moriti wa tebalo. Empa mantswe ana ke a ka lebisa ho bona kana re ne re le bantsi empa re banye fela, re a re fokotseha difate tsena tsa tebalo, re a re fokotseha malwetse a na tseneng bakeng tsa rona, le ba leng ka tlase ho moriti wa tebalo ba tsena mo palong ya ba ba fokotsehang. Wa bona the difference ke hore ba le ba boleilwe, wena santse o phela empa wena o ipolaile moya. tšhono ke ye, There's no difference. tšhono ke ye, Le shwele kaofela tsoha motho tloga moo. o tlo phedisa moya wa hao o sebeletsa mora motho. Amen. Modingwana Modulasetulo o se o iqetile, jwale e tlo ke meme moya o halalelang, re tle re busetse mantswe ana o le hodimo mo thuso ya rona e tswang teng. Momamedi yo montle, re solofela hore mantswe ana a fihlile mo pelong ya hao, mme ebile dijo mo ba tshwereng ke tlala, mme tsa kgotso ka Kreste Jesu ya bakang le rana ka o sa feleng. Modulasetulo ka sebakanyana re kopela lentswe lena le tswelle bathapeng. tlong re rapele. O modimo ntate, o modimo morwa, o modimo moya o matla otlhe. Jehova senatla sa mahodimo, wena tau ya leloko la Juda, re lebohela matla le paballo ya hao morena. O kile wa re tataisa ho tswa mahaeng a borona mo le ke maphelo rona, wa re sireletsa hohle mo re leng teng papa mo le ke maphelo rona. Bana ba yang dikolong mo le ke maphelo rona, wa ba tataisa senatla sa matlhonolo, le ba yang mesebetsing ba ya ba kganna dikoloi, wa tla wa kganna koloi tsa bona ka moya o matla otlhe papa senatla sa matlhonolo. Re tla ro lebohe re rona ya tshwana le wena, wena o tshwanela fela ke tsona dithuriso le dipoko mo le ke maphelo rona. Re kopa ena tshwarelo ya dibe morena, hoba re ha rena dibe ra ithetsa mme nnete ya mahodimo a eo mo ho rona papa senatla sa matlhonolo. Ke rena bana re le bana ba hao morena, e tlo rokelletse morena, e tlo re fe matla papa senatla sa matlhonolo. Ke bua bophelo ka ha rona ha rena morena, ka hare ho batjha ba rena, e tlo kene ka hare ho dipelo tsa rona le memoya ya rona mo le ke maphelo. O tlo re tlhatso re tlhakodisise morena, re tle re loke papa senatla sa matlhonolo, re bontshe morena tseo di lokileng ka metlha ka malatsi morena. Sebetsa ka ro rena ke hona mo le ke maphelo, re tse dithulusu tsa hao morena, re tsamaye ro re evangeli ya hao morena ho fitlhela Kriste Jesu a hutlela lefatsheng lena. E ba le rona le ba malapa borona papa senatla sa matlhonolo,
e ba le bohle ba dumelang ho wena Moleki wa maphelo a rona, ba lwanele, ba phedise, ba fe kahiso le thabo le tswello pele ka roma maphelo a bona papa senake sa mahlonolo. Ke bitsa tshepe tsona modimo yo phela modimo sa paleng ke motho. Amen. Rea ba lebogisa modimo wa khotso a ba fe matla a go rera mmuso wa gage go fitlhella go tla ga morena Jesu. E tla nna le wena re leboge re tswale ka mogau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o galalelang di bane le bona, di bane le malemang ya mametseng tshebeletso ena go fitlhella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosa khutleng. Amen.